Saluto a tutti, io sono Dr. Olocio, ancora in la Coco Pozzo in Lunteren, in Nederlanden, Nederlando. Cai mi ci mattene ci frua cai malvarma mattino. Mi estas con Yves Nevelsten, chi estas en el Flandrio, en Belgio, yes. Kai kiu estas la fondinto de la retejo computeco.net. Yes. Kiu do ĉu vi povas rakonti pri tio? Kiu estas kun la retejo? Yes, do mi ekfaris tiun retejon en la jaro 2007 pli malpli, ĉar mi rimarkis ke esperantistoj ofte uzas anglajn vortojn por komputilaj aferoj. Kvankam la vortoj plej ofte ekzistis, sed la listoj estis en diversaj lokoj kaj ekzistis jam de la jaro 96 tiu komputada leksikono, sed estis de la jaro 96 kaj la komputada lingvo rapide evoluas. Do mi komencis en Excel, mi estis siatempe tradukisto de komputilaj programoj. Kai mi havis liston en Excel angla, nederlanda, franca, germana kai simple mi aldonis kolumon Esperanto kai tiel mi havis 1000 vortojn 2000 vortojn kai poste mi aligis alla traduk teamo de Open Office. Mi iris al Cambridge, tie okazis renkontiĝo kai por pri kelkaj vortoj ili eĉ telefonis al Svedio Albertilo por demandi kion ni elektu kaj tiel, sed ili ankaŭ nenie notis la konkludojn. Se vi speciale telefonas al Svedio por kion vorton, eble vi notu tion kaj poste uzu kaj diskonigu tion al alia, dividu tion al alia esperantistoj. Do tiam mi pensis, ja estas vere grava ke mi daŭrigu kun tiu projekto. Kaj tion mi faris dum la pasintaj dek jaroj. Aperis du paperaj eldonoj en 2008 kaj en 2012. Kaj pasintsemajne mi ĝisatigis la datumbazon kaj aperas nun tie preskaŭ 10,000 prikomputilaj vortoj en Esperanto. En Esperanto, kaj estas ege multe. Kaj mi komprenis, ke estas diversaj lingvoj krom Esperanto por la tradukoj. Jes, estas estas 6 lingvoj laŭ mi. Jes, do la ĉefa plej bonkvalita lingva paro estas la uson-angla kaj Esperanto. Kompreneble. Sed mi aldonis ankaŭ la brit-anglan. Kaj eĉ la fuŝ-anglajn, do se vi serĉas kaj vi ne bone scias kiel skribi en la angla, ĉar estas malfacile. La angla eĉ ne ekzistas. Do vi povas facile trovi, do estas angla, Esperanto, nederlanda, franca, germana, kaj mi aldonis ankaŭ la hispanan. Ne estis facile por monti tiom da lingvoj, do mi limigis min al 5, kaj la hispana anstataŭas la nederlandan, se vi eniras la hispanan interfacon. Ĉar la interfaco estas ankaŭ en 5 lingvoj disponebla. Tiel, ke vi ne havas tro da kolumoj en la sama paĝo. Ĉu vi scias, se la projekto havis efikon en la mondo de komputilado, de la tradukoj de programoj, ekzemple? Ĉu vi vidis ŝanĝon en antaŭ kaj post la apero de la... Fakte ekestis iom da normigo de la komputila lingvo. Nu, fakte mi aliĝis al preskaŭ ĉiuj teamoj, kiuj tradukis programon, kaj poste ankaŭ mi ofte provlegis ekzemple la tradukon de Drupalo mi provlegis. La ankaŭ WordPress, do WordPress estas tute disponebla en Esperanto. Cindy McKee, ŝi ankaŭ kun mi kunlaboris multe, precipe en la komenco de Computeco. Do iom post iom ĉiuj ekuzis la samajn vortojn por la samaj aferoj, kio estas bonega. Ĉar se vi havas
operaciumon en kiu oni uzas jenajn terminojn kaj poste vi uzas open office kaj oni uzas por la saman aferon alian vorton ja tio ne estas tre iomete stranga bona ne estas ja do estas iom da profesiĝo aŭ pli kvalitiĝo de la komputilaj vortoj kaj mi tre ĝojas pri tiu efiko jes do mi povas ankaŭ rakonti pri la nacilingvo ĉar Mi ne nur celis per komputeko helpi esperantistojn, sed ankaŭ la naciaj lingvoj havis sian rolon. Ekzemple, mi havas pli ol 5000 vortojn en la nederlanda, ankaŭ en la franca kaj la germana. Simple, ĉar la listoj estas disponeblaj, vi povas aŭ siatempe mi prenis listojn de Microsoft, de Apple, kaj mi simple aldonis al la kolumnoj, do tio estis tre facila, sed tiel evidente komputeko ne nur utilas por esperantistoj. Do ĉu oni povus diri, ke Esperanto agas kiel ponto lingvo en la tradukado de teknikaj vortoj pri komputilo? Nu, precipe mi celas, kiam temas pri ne-esperantistoj, ke ili hazarde malkovru la retejon, ĉar ĝi estas ofte uzata, kaj ke ili konstatu, ke la lingva paro, kiu estas plej ampleksa, estas angla Esperanto. Yes. Kaj ke ili miras pri tio, do tio estas mia celo. Do la komputeko ankaŭ agas kiel varbilo por Esperanto. Yes. Por la varbilo, oni demandis al mi, kial vi faris paperan verkon, ĉar mi eĉ faris du, ĉu ne? Kaj la unua aperis en 2008, kaj Peter Balázs, kun kiu mi eldonis ĝin, li diris, ho, ni faru 500 ekzemplerojn, kaj mi pensis... 500? 500! Por verko, kien vi povas senpage trovi en interreto, eble estas tro. Sed tamen ni vendis la 500 ekzemplerojn ene de 6 monatoj. Oni uzis kaj daŭre uzas la komputekon, la libron, por montri, ke ekzistas Esperanto, kaj ne nur ekzistas tradukoj de Shakespeare aŭ la Biblio, sed ekzistas ĉiuj modernaj aferoj ankaŭ en Esperanto. Do dankon por viaj respondoj, kaj mi metos en la priskribo de la filmeto la ligilo al la komputeko, kaj tiel homoj povos ekuzi ĝin kaj espereble lerni novajn tradukojn por komputilaj teknikaj termoj. Jes, dankon al vi ankaŭ. Dankon. Ĝis. Ĝis.